Fakta-fakta unik di dunia. Babi adalah salah satu dari sedikit hewan yang bisa terbakar matahari. Semangka awalnya berasal dari Mesir kuno, digunakan sebagai cadangan air di padang pasir. Kalajengking akan menyengat dirinya sendiri, hingga mati jika terkena alkohol. Telinga ikan paus memiliki lubang seukuran koin kecil di sisi kepalanya. Kaktus bisa hidup tanpa air hingga 2 tahun berkat kemampuannya menyimpan air. Tomat adalah buah paling banyak dikonsumsi di dunia, tetapi sering dianggap sayuran.